prosiect ydy dylunio cynnyrch newydd i oxygen therapy. So dwi wedi creu dyfais newydd sy'n gwneud y proses yn haws i bobl. Ges i fy ysbrydoli gyda nain yn hospital dros yr ha. O'n i'n gwachod hi'n defnyddio y cynnyrch sy'n bodoli'n barod. Dyna ddim gael lot o problemau efo hwnna. So, benderfynu trio wneud rhywbeth newydd oedd yn haws i ddefnyddio. Mae be bynnag sy'n angen o'n rhoi nhw rownd i pen. A wedyn mae'r oxygen yn connectio'n syth iddo fo, mae'n dod rownd i'w trwy nhw. Dyn nhw'n gorau defnyddio dwylo o gwbl wedyn, maen nhw'n cael yn hoi amdano fo. Gan nhw fynd o gwmpas i diwrnod normal ac yn hofio am y cynnyrch ar ei pen. Dwi'n cymryd y 5 mis cyfa, swn i'n dweud, gweithio'n galad trwy'r adag. Swn i'n dweud yr ymchwil oedd y rhan anodda. Dargonad sut i wneud o weithio, be oedd yn bodoli'n barod. Sut i ddod fyny fo o rhywbeth yn actually call. Mae'r dylunwyr wedi bod yn rili dda. Mae'n bod yn rhoi cyngor pan dwi angen. Maen nhw'n cymorth mawr. Cynnyrch sydd yn llnau ac yn sychu, which is make-up. Nes i darganfod bod yn broblem a bod yn cymryd lot o amser ac yn wasu lot o ddŵr i olchi nhw'n lle wedyn. Mae hwn yn lleihau dŵr ac yr amser yn cymryd. Mae yna un hanes sydd yn ultrasonic a wedyn hwnna'n golchi'r brushes a wedyn mae un ochr efo hairdryer sydd yn sychu. Da ni'n nabod y dylunwyr yn dda, yn dod y gyfnodol. Ers dwi wedi cychwyn, mae wedi gwella lot, a mae'n wedi cael ymlaen gwella, dwi'n meddwl. Mae'n cwrs rili da.